Fahk lwen wo nuh suwos. Topic se luhn Sacnri School ke skit se lalos inge pa self-care. Self-care. Meac kalmacn self-care? Kuht ac kuh in fahk muh, wacngihn kahs Kosrae se ma suwohs fahk ahkkalmacyuck, tuh kuht ac kuh in ahkuhtweyac fahk muh self-care pa ohiyacn sifacna sang karihngihn kom yang. Na ke skit ke ahkolah luhn Sacnri School uh kuht ac oruh ke atacn skit soko. Skit soko inge oasr ninac se, kawuck se lal, tuhlihk nahtuhl, doctor se, nurse se, ac driver se. Sramsram soko inge fahk ke ninac se inge el ninac na kahfofo se, puhkantwen tuhlihk nahtuhl, pwacnwacng el oasr mas lal, el ac koflah in orwaclah nuh ke check-up kuh ma enenuh elan som ahkfalye ke acn public health. Na oruh scene 1, kuht ac liye ke inen ninac se inge pa Shania, ac kawuck se lal, M. Scene 1. Shania, tuh nga tuhkuh in ahkkahlwemye kom in wi lutu, nga som check cancer, ma nuh sin muhtwacn nuh kwewa, yac 15 yak. Na nga muh kom fal in wi, oruh nga tuhkuh kom in wi som. Kuht in luhngse pacl ah free ma inge. Pac ingacn, kuht in tuh eis pacl. Nga nuh ke muhkwena pacl luhk nuh ke ma ingacn, liye lipsek inge, oruh kuht ah. Wo kom in som check lah met liki kom pahtlac. Kasrkuhsrak uh. Pa ingacn scene 1, Shania el sruhnga lohng ma kawuck se lal uh. Tuhkuhyang, Shania el aolah nuhnak lal, el ac som nuh public health in oruh check-up lal. Lwen wo nurse, kuht lohng muh oasr check cancer se orek, kuh in Kal, nurse se pa nga, lwen wo nuh suwos, kuloh ma luhlahp ke tuhkuh lowos an, Shania, tarilacna ke tuhkuh lom an, kuht arlac enenuh na pwacye, in tuhkuh utyak nuh ke camp. Yac na kuh kuht arlac kena utyak lowos nuh ke camp. Oruh kuloh ke kom sucu na fohn kuloh ma inge, fohkot lutu ma na kom pacna tuhkuh nuh ke, kuloh ma. Elder Tankun Manzanola, ma kuht ac sokwack. In oasr na nga pahngon kom tari. Oasr leta luhk tata fol, ma pa na nahtuhltahl, tiac kuht srlahklahk uh. Nurse, kuh kom soenna mwesahslah? Ai, kuht ac muhta in fuhlwacn eis pacl. Tiac pa ma muhta oruh. Pa inge ma se nga sruhnga, pa oreklac inge. Pacl se inge. Kampare, but be patient. Kuht tuhpan. Okay. There you are. Kuloh pac. Elder Clark, tuhpan lah meac kahlwem ke result ke, pa inge sin two, Shania som oraclah check-up lal. Sin three, Shania el muhta pahng se som. Sin three, Shania el muhta luhngse lah pahng se som sonol ke result lal ah. Kuhlwacng, kuhlwacng, kuhlwacng. Hello. Shania. Hey, fuhkah? Nurse lom ah inge, kuht enenuh kom kuh in sifilpac fohlohk tuh kuh lah meac kahlwem ke. Tuhkuh Shania el sun kawuck se lal ah, kuh. Nga muhta pahng se tuhkuh na, taktuhl pahngon ah, ma na upac se. Meac fahk an? Yac ke ma wacngihn, ma na upac se pa konwacack ke kuh, ma ngan som. Ac kom som? Nga luhman elyah nga tiacna som ke pahng. Kom fokom tuluk se som met liki kom pahplac. Pa meac? Kom enenuh na kom in som lohng lah meac. Few months after, pa inge ma sikyak nuh sel Shania. Doctor, nga use Shania, el mas fahsr in mahlwemlac. El sruhnga mongo, el na wotna, arlac waek mahnol, nga liye lal ac srihlac pac. Kom esam oasr pahng se ke mahlwem wo tari ah kom in tuhkuh. Pihlesruh kom. Pihlesruh pahng se. Kuh pihlesruh lom an, wacngihn na pwacye ma kuht kuh in oruh nuh sum ingena. Kom liye pa na ke topic se lasr. Sang na kom na ke ma nuh sum. Wacngihn na pwacye ma kuht oruh nuh sum, kom som na muhta sahp pacl in fahk tuh kuloh. Koluk ma eltahl oruh. Nga us komtahl. Ne tuhkahkwack. Pa inge ahko luhn Santa Boy nuh ke topic se lasr inge. Skit se lasr inge, topic se lasr uh pa respect. Respect. Akihlenyuck ma respect uh sesr mihsenge, arulacna srihk srihkeni. Na oruh skit fototo se kuht oruh inge oasr sin luo kac. Sie sin inge el ahkkahlwemye kuh srihke elan el akihlen disrespect kuh tiacna ahkfuhlwact, tiacna suhnak, kuh puhsrem, ohiyac nuh sin mwet se sahyac, yohkna tuhlihk mukul wiyacsr, mukul tuhmwacsr, kuh finne mwet mahtuh. Akihlenyuck ma arulacna srihkeni pacl inge, na oruh pa kuht ac srihke ke sin se met inge. Na muhnahs, mwet nuh kwewa lohng ahkkweye nuh kac, mweyen kuht ac srihke lah pa inge atacsr kuht in lutlut kac. Met liki characters tolu lasr inge, inen tuhlihk muhtwacn se inge pa Cindy, tuhlihk mukul luo wiyacl pa inge, inen tuhlihk mukul se inge pa Trump, inen tuhlihk mukul se sahyac inge pa Covid. Ahkolah kowos in liye atacn disrespect pa sin se met inge. Kom liye atacn ma se fahlac ke tiac pacna wo uh. Nga tuh nuh kac. Kuh ma pahk an. Nga ingacn, el orek fahsr pa nga srackna sramsram. Kuh meac se in facsin? Ac meac srack kom tiac fahsr muhta in facsin pac? Eltahl liye tuhlihk mukul luo pa inge, tuhlihk muhtwacn se inge fahsruh na ye muhtahltahl. Pa inge atacsr mihsenge, tuhlihk mukul, tuhlihk muhtwacn inge tiacna respect tuhlihk mukul. Kuhtuh sucu uh. Atacn sucu se inge tiacna akwucki wo ip luhn respect nuh seltahl. Pa na ingacn ip se lasr uh, ip se sin se met. Sin ahkluo, opposite luhn sin se met inge. Tuhlihk muhtwacn se inge, inel pa Sital. Tuhlihk mukul se inge, inel pa Selpalek. Ac tuhlihk mukul se sahyac inge inel pa Silkiac. Selpalek, Silkiac, ngan fahsr. Kom liye ninac se fahlac ke alu ah ke Wednesday ah? Tahmtahel na pwacye, nga fahsr tuh el karweni na oruh nga kahsrwel pwacnwaclwack. Kuh sel kom Amra? El, atac se tok inge pa ingacn, tamuhlwel sramsram ke ninac mahtuh se fahsr nuh ke alu ah, el arulacna muhnahs, na el pwacnwaclwack, pwacnwaclwack kahsrwel. El respect mwet mahtuh. Skit na fototo soko. Topic lasr nuh ke skit soko inge fahk muh parenting. Parenting, na oasr, nga fahsrwelihk ma kowos nuh kwewa etuh lah meac kalmacn parenting, oasr ma wo, oasr ma koluk. Tuhsruhktuh, kuht sulaclah muh ip na wo ke pa kuht oruh. Ninac se, pahpah se, tuhlihk, ke skit soko inge. Ninac se pa tuwe lac Annie, el kahfofo ke orekma lal uh. Lahnge pahpah. Pa inge ahwowo nahtuhl pahluh. Ahwowo se pa inge. El isuslac tuh ma, oruh el tiac kuh in arlac etuh kwewa ma ac fwack nuh sel uh. Acn na in pa na inge, el phone muhkwena. El ne phone tuh el etuh lohngacn ma uh. Kalmac pa, finne suhpweyuck el kuh meac ma el arulacna in ahkos. El, pacl se inge ninac el pahngnol. Ninac el pahngnol, baby, baby ahwowo. Pa inge atacsr mihsenge tuhlihk nahtuhsr inge. Ke ninac pahpah liye uh, tuhlihk nahtuhsr inge arlac lula ke phone uh. Na game se pa el muhta liye inge, el arlac pwacr kac, ne ange, tuhsruhktuh, tuh fah lohacng kac lah fuhkah ohiyac lal ke pahngpahng el uh. Baby ahwowo, baby ahwowo. Nga na pahng na piac kom tiacna lohng kuh meac kom arlac lohsr nuh kac ingacn. Meac kom orwaclah mihsenge, orekma fuhkah kom orwaclah mihsenge? Nga na liye na kom muhta na se nga aulac pa muhta se lom an. Nga orekma, doctor orekma nga orwaclah na nga eis pacl, pacl na mwesahs na pa nga ngwetacng nuh ke phone. Ac phone, lah kom ac mongo. Wacngihn ma nuh kwewa kom oruh mihsenge. Wacngihn forfor, kom tuhkuh ke lutlut ah, muhta na lohm ah, liye ma kom enenuh kuh in oruh lohm ah. Nga arulacna muhti na pwacye ke kom na enenuh in pa ingacn routine se lom, tuhkuh ke lutlut ah, na kom muhta phone. Kom tiac som liye lah meac pahpah ninac el kahfofo kac, kom na muhta na se ingacn. Tiac pahpah el kahfofo ke inum ah, kom na muhta na se ingacn. Pacl se inge ninac el sifilpac fohlohklac. Ninac el fohlohklac, sifilpac pahngon ahwo. El ac pahngon ahwo elan som elan set up mongo pacl in dinner laltahl. Tiac ingena, fahsruh, fahsruh nga kom tuhkweni ahkolah mongo in ekuh lasr uh. Tuyak ke nga fahk uh. Fahsr kuht efuh soko inge. Pahlah. Pacl se inge el som kahsrwel ninac. Ke srihpen welah tuhlihk se inge, pa inge lohng na ma ninac el fahk uh. El tiacna orekmakihnyacn phone nahtuhl uh. Lesin se nuh sesr mihsenge ninac uh, lwelah nuh sesr in sang pacl luhn tuhlihk nahtuhsr nuh ke phone. Lwen tiac som na lah in oasr ohiyac se kom oraclah sang nuh sel, lah ao kahsrwel phone sacn, ao kahsrwel tari. Pacl se inge pahpah el arlac kahfofo ke orekma lal uh. El kahfofo ne, pacl se inge el fahsr uh, el tohtohlah na upac. Baby. Awo, Pharaoh. Kom kuh in use kof an ma. Pahpah kom tuhkuh inge. Nga pacna in liye lah kom tuhkuh. Nga tuhkuh piacng ah, nga ullac oruh nga tiacna fahsruh oreklah rum ninac. Tuh ma use kof ingacn pahpah. Tuhpan nga fahla ingena. Pahpah, kom kuh in kahsrweyuc ke homework se luhk. Exactly. Tanya nga fahla tuku. Pacl se inge pahpah lal na tohtohlah, kuht arlac pahkomuhta pac som orekma ne ke el tuhkuh. Ma se met el tuhkuh tuh siyuck pa el ke tuh lah piac, muhtwacn kiyacl ah. Na baby el fahk muh el kahfofo na ke kitchen ah. Mweyen el tuh lah tuhkuh tuh tohtohlah, oruh eltahl ahko dinner laltahl. Awo se kof ma kuh. Meac se correct ni kuht kain ma luh. Tuhpan, pa, pa. Tuhlihk wowo. Kuloh ma luhlahp. Pahpah, kom kuh in kahsrweyuc motko kof se nga use inge. Tala luo kac. Fihsracsr, fihsracsr, nga eislah. Awo, sang homework lom an oraclah. Ma se inge met kuh. Pahpah, ingena nga ke kom kahsrweyuc ke homework se luhk inge. Met se pa inge, nga luhman arlac kohs. Sie kuhtuh, suhpwacr pa subject se ingacn met fin facluh. Ngan liye, we, sie tuhni ekahsr ingacn. Wacngihn pwacye tuh kuht se teacher se sot ingacn, kuht eis pacna oraclah, nga nihkihn. Tari. Fahk na muh kuht nihkihn. Lwen tiac sifilpac sot homework. Tuh kampare. Ke pacl se kuht akihlen pahpah se inge, el ne tohtohlah, tuhsruhktuh el sacrifice in kahsruh tuhlihk nahtuhl uh ke homework lal uh. Pa inge ohiyacsr. Mihsenge, kuhtuh sesr ninac pahpah uh. Tuhlihk uh us tuhkuh homework la uh, ninac uh kuh pahpah in oraclah, na oasr na tuhlihk srihk se kac. Tuhsruhktuh lesin se lasr mihsenge inge, kuht akihlen lah pahpah el ne tohtohlah, tuh srackna enenuh elan kahsrwel ahwowo. Pacl se inge ahwowo lah som nuh yohrohl ninac. Oraclah tepuh in moul laltahl uh, na eltahl ac pahnglol pahpah. Lorenzo. Tari. Wi nga tuhkuh in moli. Senator Yam, ac fah molwelah. Fahsruh se, pahpah se. Kuh liye pa ingacn muh, mweyen kom atlac, mweyen yohkwelihk na pa on lom uh, oruh ekais ahkosr. Srihke. Srihke. Pahpah lal ac ma oasr insracl ah, tiac suk lah ma liki kuhtuh se pa inge, pahnglah pac sefanna. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp, pa inge skit na fototo se kuht ahkoo. Yes, sir. Special dedication. School guard luhn National Sergeant Takayo, el kapong selinan Obi, Lord, Lisa, Sia, Kenny, Honorary, Joseph, Cecilia on the TikTok. Victor, Simon, number one. South, south and north, east and west, we got the parts to do. South, south and north, east and west, we got the parts to do. Number one. South, south and north, east and west, we got the parts to do. in a row. Feet pon fire when the beat drop down. Stamp it hard, feel the sound. I tell youth, run the town, yeah. Hey, hey, we nah back down. Hey, hey, we wear the crown. Jump one time when the whistle blow. Slide to the left, now steal the show. Step up inna the light, left foot, right foot, move it all night. Hands up high, let the vibe ignite. We dance, we chant, we shine so bright. Ma tell white people, step up inna the light, left foot, right foot, move it all night. Hands up high, let the vibe ignite. We dance, we chant, we shine so bright. Ma tell white people, unity strong, feeling it strong. Move along and step forward, two steps strong. One, two, vibing to the island song. Step slide, glide to the beat. Island bounce with your dancing feet. Wave your hands side to side. Go to lock in the vibe. Turn it up, let the rhythm flow. Back it up. send me, I go weak in the knees. Long black hair shining in the magic sunset. Oh yeah. And all the boys can't leave her alone. Try their best, but she doesn't care. When the music plays, she moves in the mood. Swinging hips, she dances alone in the moonlight. Dreaming now, I feel so sweet. Her warm embrace will never let me go. Oh, Pacific woman, let me be the one to walk you home. When you do your hula dancing, I get a feeling deep in my bones. Oh, Pacific woman, let me help you fall in love with me. I can bear the thought of watching you choose another over me. When she walks in by the marketplace on a shopping day, whistles in the air. Yeah, yeah. Then she turns in that direction, smiling at them and breaking all their hearts. Down on the beach she strips away, waving at the people who are staring. When she dives into the cargo sea, each man thinking they can rescue me. Oh, Pacific woman, let me be the one to walk you home. When you do your hula dancing, I get a feeling deep in my bones. Oh, Pacific woman, let me help you fall in love with me. I can't bear the thought of watching you choose another over me. Her perfect picture, green palms and golden sand, blue skies above the mountains. And then she walks out on the sea. Oh, Pacific woman, let me be the one to walk you home. When you do your hula dancing, I get a feeling deep in my bones. Oh, Pacific woman, let me help you fall in love with me. I can't bear the thought of watching you choose another over me. Oh, Pacific woman, let me be the one to walk you home. When you do your hula dancing, I get a feeling deep in my bones. Go solo. No.